Srangsalo haino hai Birchandra Bazar amchaio TR081231 marini khungsa bus malkhung Sabroom ni simi Agartala phaising phaiwi tongmani jorao kaisa kotor patimungni yakni katikha, phiyaba patimungo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Asalni patimung twi kok sanani thangwi Santi Bazar Fire Service ni khoroksa adong sakha, srangsal phungo Sabroom ni simi Agartala phaising phaiwi tongmani khungsa bus malkhung Birchandra Nagar Lahar Kotor amchaio lahar patimungo kwlaimani koktwma. Patimungni koktwma mankha kheno patimung thai thangwi soikha Fire Service ni adongrok. Phiyaba patimungo sago dukhu manma koktwma kwrwi. 10টা 55 নাগাদ আমাদের বিচন্দ্রমোহন পিএস থেকে একটা ফোন আসে, একটা বাস অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বিচন্দ্র বাজার হরাইয়া একটু গেলে। জাতীয় সড়কের পাশে একটা বাস দুর্ঘটনা কবলে পড়ে। এতে কোনো লোক আহত হয়নি। আমরা গিয়ে বাসটা পড়ে আছে দেখছি। বাসটা শ্রীনগর থেকে আগরতলা যাচ্ছিল। তো, মানে কেউ নেই বাসের মধ্যে? বাসের মধ্যে প্যাসেঞ্জার ছিল, ও যেমন ওরা কিছু হয়নি। আহত হয়নি। Bureau Report, Chini Khorang.